Kedamtang Thangthang niphai 12 arni adap porphai 11 apor malom pen lakha 23 Bokajan MAC constituency keparlo Hanjanglangso Poisa Ingti arong along Aam Aadmi Party arat chari asong ahin pen mass joining amei paman ponsi ke-ongdung arat atum chepa-okdun rinti. Aam Aadmi Party songjapo Ranjit Hanse pen kachepahemphu pon bangso amei along alohi aman pen Aam Aadmi Party Karbi Anglong in-charge Pabitra Bora kachetongdun along Aam Aadmi Party asongjapo Mohan Rongpi, Boson Ronghang, Rakhi Rongpipi lapen Aam Aadmi Party asong kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Latum aphan. First half tangka ta pa-ikdetlo, second half tangka ta pa lapu ma pa-ikdet di. Job aphan ta pipe. Company si solai bom pu bang, kopi pulo proof. Mei along kuya meiphu barim Rahesh Killing lapen ari sangho atum lapen kaprek kaprek arat chari asong along klembang atum methang asong aphan aning kachingsam kave ajok che-odunsi bang 60 abangphu bangphi atum chepa-okdun rinti. Corruption the-ong apotsi ilitum lahai sakuri contract hajar keklem ta kesung. Apotsi ilitum kedamtang arni sitame la unemployed leader atum pen chingvaisi ison ta chiri pulo tiklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.